Beralih ke perkembangan Pilkada Kabupaten Pasuruan, di mana pasangan calon tunggal Irsad Yusuf Mujib Imron menang telak dalam penghitungan suara manual sementara KPUD Pasuruan. Pasangan yang diusung 9 partai politik ini meraih 76% lebih suara, sedangkan kotak kosong 23% suara. Penghitungan suara Pilkada Kabupaten Pasuruan masih terus berlangsung. Hingga Kamis siang, sudah 15 PPK menyerahkan hasil penghitungan suara secara manual ke KPUD Pasuruan, sedangkan 9 PPK masih dalam proses. Dari 17% lebih suara yang masuk, paslon tunggal Irsad Mujib menang telak dengan 76% lebih suara. Sementara kotak kosong hanya 23% suara. Dari 17,14% yang masuk, untuk paslon tunggal Haji Muhammad Irsad Yusuf dan Haji Mujib Imron mendapatkan 76,51%. Kemudian untuk kolom kosong 23,49%. Paslon Yusuf Irsad Mujib Imron merupakan calon tunggal Pilkada Kabupaten Pasuruan. Paslon ini diusung oleh 9 partai politik. Muhammad Fahmi melaporkan untuk NET.